Number one, ani porichoi kisa ma rwnai. Hoito kwbangma borok ano bikhra phokir hinwi uansukna. Kwrwi borok no ang, tamo khe amswk bo phokir ya je, ani family songsar chalna moto ani thani rang puisa kwrwi, amo hai phokir ya. Number one, ani background kisa norok ma khwnanai. Number one, ang khoroksa graduate chwrai. Already ang ek somoyo contract basis o job manjak, sorkari chakri manjak. Je chakri manna bagwi je bororok buini duaro duaro thango, lengwi porelaio. Je chakri maya wngwi, chakri manliya hinwi nai borokrok netarno hamya salaio, bukhruplaio. O chakri ang manjak. Ulo regular wngbaikha ani loge tongnairok. Ang ani boyos 21-22 bochoro je jora bui chakrini bagwi khabrwma somoi chakri manphuru ang 2 bosor khai yakarwi phaio. Tamoni bagwi? Dophani bagwi, dophani sarthe. Omo wngkha number one ani background. Chakri yakarwi phaio ang. Chakri sanwi phaiya, yakarwi phaiya se. Boni pore ani buma bupha kwnwi no chakri. O kok rok sana tongmani kintu tini ma sasinai se. Ani buma headmistress. 60 theke 70 hajar beton mano hai se tini ni date o. Bwsala ang masa no hai se, khoroksa no hai se. Ani bahanokjwk masa tongo. Bo America, US o tong tabuk. Bini beton wngya phano 6-7 lakh wngno hai se. Ani bahanokjwk masa no tongo, khoroksa no. US o tongo, America o tongo. Otro elakani America o tongnai kwrwi na kebo 6-7 lakh beton bini se maso. Ani bumani 60-70 hajar beton. Headmistress tabuk chakri khai tongo. Ani babu bo headmaster no tabuk retired wngkha. Bini bo 60-70 hajar beton tongo na, ang khoroksa no bini bwsala se. Chini rubber bagan 1600 khan buphang tongo se. 1600 khan. Lake tongo. Kheto 16 kani tongo, 16 kani. Khoroksa to America tongo. Chini family 16 kani buino joto baga rwjak yang yang. Chwng mai chasni sai chabai hai se. Ekbar mai mankha hwnkha khe 4 bosor, 5 bosor chai phano pairi maya. Hatai 52 kanini upor tongo se ani. O kok rok ang tini tamsa yok yangwi ma samani se do. Sanani muchungmani hai se. Hwnkhe hisab khai naikha hwnkha khe ang chakri yakarwi rwmani pore bo dophani bagwi tabuk je samung tang tongmani chini family income wngya phano tabuk ani bahanokjwkni sohor hisab khai hwnkhe 10 lakh kasa kasi 10 lakh maso chini family income tongo. Tarporeo dophani samung khaithani ang tani nok borokno tang sanliya bwle. Tarporo dophani bagwi samung khaithani thangnani, himnani, phainani, ani bwsa bwtwino naikani khaiwi chini khorcha thang hai se. Jemon swkango ang sakha je ani nijoswo rang saptao ang MLA buya, montri buya, MDC buya. Kaisa jinis muitu narwk de ang MLA, MDC, montri ya. Ani thani kuno post and position kwrwi. Tarporo ang mohai khaino thangnai 19 bosor nijeni rang baino ang dophani bagwi samung khaio. Thangnai 19 years Tipraland hinwi poster banner thepano ang sapok rw ani rang bai. Nokni rubber rok phalwi nai. Ang no Tipra Mothani, oh, sorry, IPFT rokni flag rok sapok rw hai se, youth IPFT ni flag rok. Nijeni rang baino, ani nijeni gari baino. O 2009 ni simi no, chini nogo gari agini simi no tongo se, ani para borok no swngwi se. Chini para area ni borok no swngkha khe joto sai mano se. Agini simi chini nogo o gari tong hai se, o 2006-7 ni simi no, 5-6 ni simi no. Ani nijeni gari nono ang khungsa sogri khip kai se. IPFT khai phro khungnwi khungtam sogri kai se. Tinta gari ang Paio swlai kha IPFT khai phuru 2009 ni simi 2016, 17, 18 jora. Tinta gari. Alto duita, ei, amo khungsa, van khungsa. Omoni pore Tipra Motha phaiwi Bubagra bai tini loge rwkha. Loge rwmani pore kwbangma somoyo kwbangma loans rok manhar kaisi. Ani maso tabuk komse kom rang loan rwthai 1.5 lokho. Maso 1.5 lokho rang ang loan subaisi. O loan kintu ang o dophani bagwi samung khai hinwi bibinno somoi mana kaisi. Even ang case kwlai phuru rogo, bibinno somoi case kwlai phuru rogo rang manharkha. Yang yang 1.5 lokho taka tabuk ang loan suwi ma tongo. Abo tabukni simi sumani hai se thangnai 4 bosor romwi nai ang 1.5 lokho taka loan suwi se. 4 bosor 2019 ni simi no. O 2020 ni simi, 19 20 ni simi. 4 bosor romwi suwi tongnai se, tabuk khe subai nai kaisi. Hingkhe mo hai khainai ang nokni rang puisa khoros khai swbai se ang himwi tongnai se. Hingkhe mo background ang ma samani karon wngkha onek ano phokir omo hin sao.